jangan lupa like, komen, share, dan subscribe di bawah. Mano anak ni lah, jago ko lah. Cin. Cin. Hai, Cin. Apa? Duduak lo. Adiak-adiak tadi ma lah jago? Alah. Tu ma nyo, dalam lah? Iyo. Nampak lah pai karajo beko. Bo adiak-adiak maben parak deh. Deh. Maben-maben, setiap pi nak yo pen dah. Iyo, iyo. Nampak pai karajo deh. Deh. Adiak tadi kan lah jago? Lah. Lah makan adiak tadi? Lun. Uda tadi lah makan? Lun. Beko kok makan Uda suruah nasi deh. Deh. Enggak samo Uda. Deh. Apo pitih cek balanjo? Bagi adiak-adiak ko deh. Adeh. Pak, pai deh. Deh, si Pak. Ya. Pak, tak tu, Pak. Rongok-rongok sangat. Tih ka pitih, pi patang lah Pak agiah pitih. Tu patang, Pak. Ni nak kini, Pak. Pitih santaro ko lah kalek samantiak pitih. Ndak pitih santaro di adiang tu lanju lai deh. Tapi tadi pagi adiak-adiak lanju pitih, Pak. Nyo pandai mancari pitih, nyo elok, nyo pakarajo, kuang ngingi balok main-main santaro. Piang kayu balok tu jua balok dang surang. Cari karambia dang. Tih nitih dang. Lah, lah, lah. Eh, lawan dang. Tih ka pitih tu nan sorang. Kalek. Dia kulah anak awak dulu. Eh. Cik, mari lo. Ado pasan dari apak. Nyo suruah di apak maambiak parak. Dah, Mek? Nak yo pen dah? Alah, eh. Bagilah galak-galak, eh. Pitih apak gang. Yo, kok dapek pitih di apak, mareh senda. Ame anak rajin. Udah, kalian nak udah. Kalian pandai rajin mambuek apak tu nyo. Yo, kami rajin. Udah pamaleh bana. Yolah, susah juga ngomong kalian. Yolah. Hai cewek. Ciu, ciu. Ya, enggak dulu, ah. Tu lah deh cewek dia lah gah. Rumah, rumah cewek. Cari diang sorang. Modeh sun cewek ngah. Ku runguk-runguk sun cewek sorang ah. Nak kanai lagi ah. Ndak cewek. Ya, kakak. Durang gadeh-gadeh kak deh. Kaja mungkin lagi lu nah. Dari ma kalian deh? Duduk main. Oh. Lah pulang apak deh? Alun deh. Wak cari apak lah, mintak ape. Baraja payah kini. Lah, apak lah. Dah. Bareh tanah siko eh. Bulan Agus pun batoh lah gah. Bareh tanah. Woi, diang kok dungguk tengah. Ah, dia lah anggai karitiang. Eh, kareh ang kadang ah. Ba dah. Dong padiak den ni ndak? Adiak ampek tang kerambi, mangingkih kerambi deh. Oh. Beranyo berampek ah tadi. Iyo. Lah, diang nanyo bau, ya, den ka pengen balok, ya. Tu ba aja lah. Ah, salah mangkiang, bah. Wah. Eh, ma ko lah adiak-adiak den ni gah. Lah masiak yo adiak-adiak den gah dah. Ni bawa lah diang nah. Tu iyo lah barasiah ko dinyo ngah. Ni ka pengen balok, ka antah ka ma nyo bawa ladiang ni gah. Kok ado ngapan lah mungkin indak. Tapi apak iyo banci lah kawak, banci apak kelero apak agak ngah. Lah, pai cari adiak ni dulu ah. Ayo. Makan kalian je tadi? Tak ada dah. Mana adiak ni ya? Ya udah, kan marah-marah, San. Gara-gara kalian udah, San, kanai marah ngah. Kalian jak surang pandai nan ambiak muko ka apak. Yuda mareh-mareh san, bah karitiang buek dah. Eh, karitiang-karitiang kah? Banyak aja urang suko ka Uda ah. Oh, banyak lah suko ka Uda. Yo. Uda lah kanai marah dek apak. Kuliah pandai nah ambiak muko dek urang. Lah, pai dulu yo. Yo, yo, memang Aris tu kalau anak kanduang apak. Eh, ma anak-anak nanti kan? Alun pulang lai. Jam bara ari, ko tasapo lah di parak. Nak gadih-gadih. Eh, sabantuak nah di amak nan sorang. Pakai baju petak-petak dah tu, sabantuak di amak nan gadih, imut. Ah, nak tunggu ntar lai. Eh, lah pulang kan parak anak. Oh, lai ndak ado urang jajak tadi? Ndak. Lah makan? Alun. Alun. Abang di ma? Antah. Pengen balok. Jan lah abang nak kurai, abang, abang kurai tu mangana. Kurai karajo ndak kaur. Ah, bilo awak bali HP? Bisuak apak balian deh. Diang, diang rajin karajo, tolong apak tu deh. Bisuak balian lah. Tapi lah masak lah. Bang dah. Ko diang rungok-rungok sanggah. Inyo bangak kan di apak den taruih yang. Tak pitih ndak dapek, ni api ndak dapek den yang. Tu iyo ang dak kan tolong apak ang deh. Tu iyo ang ni balok panganang deh. Awak lai santiang ni balok ko ndak manolong apak ang deh. Iyo baa den caro ka manolong lai. Ka den tolong mintak pitih lah nyo dah. Tu iyo. Ang ndak tolong apak ang. Ang jawek-jawek ko apak ang. Sabun jawek dah. Adiak-adiak den kan nyo pandai lah, mambaa namo apak den eh. Nyo bujuk-bujuk so apak den. Coba apak den kan bajai ke sadai lah. Ang ndak tolong apak sorang adiak ang den manolong ko apak nanti yo dibali api. Apak tu nan tak tolong ka den deh. Ngicek salai indak, tak pitih indak dapek. Ah, manjawek. Eh, ma ko lah anak ni? Nak deh gadih ni. Pape lah dibalin. Melani, Resya. Apa? Aku ape lah pak balin ah. Rajin-rajin sekolah deh. Jan Maleh-maleh ndak? Cari PR kini, bek tugas lah di HP sado. Wah. Ko dek Malani. Rajin-rajin deh, pakek lah pak isin ah. Pakek satahun tu mah. Lah. Ani, Icin. Ko janji apak ka kalian. Sampai kalian ni HP ndak? Iyo. Rajin-rajin baraja deh. Jan maleh-maleh ndak? Adiak-adiak kalian lah pak bali lah HP deh ngah. Aisyah, Melani. Abang-abang kalian beko lah pak agiah lah kejutan ni. Ko tu Icin. Ko ni rajin-rajin deh. Maleh-maleh ndak? Nah, cari lah tugas lah. Wah, lah ba-HP tu adiak-adiak ni kiro mah. Eh, nak masiak gaya apak dah. Dia dah lah nyo balian HP, den nak nyo balian dah. Turok pak meh nya. Pak, maaf, den, Pak. Ya, enggak. Ibu tu elok-elok baco salam. Baa ndak kanai mareh lah taruh. Baa ndak ka adiak-adiak ang sayang taruh, adiak-adiak ang sopan. Ibu dah baco salam duduak, Pak. Kau maimbau apak samo gadang san. Ang nan iyo. Den iyo HP. Apo kau iyo HP lah? Iyo, adiak-adiak lah ba-HP, Pak. Tu den juo ba-HP, Pak. Nyo rajin. Iyo HP lah. Iyo. Wah. Rami karambia deh, Pak. Yo, ang usaho lah angku, Pak. Eh, ko pe dodol pe deh, Pak. Pai salah, apo wak lah gadang, usaho. Maleh, kau maleh kan. Wah, dari ma Gezan? Tengok ni apo karambia nyo dia dapat dah ya. Ni karambia dijua, jangan dak. Kok karambia dijua, odong-odong dapek dah awaknyo. Tu sia urang tolong. Manolong lah, manolong. Lah, tolong sampai jua karambia je lah. cewek lah.